Amigos, quiero compartirles que voy a trasplantar mi poleo. Sí, está muy apretado. Miren, está muy apretado y tengo que trasplantar mi poleo. Aquí ya tengo la maceta, mi pala y la tierra ya con hojas secas y palitos. No voy a trasplantar. Está haciendo mucho calor acá. Su tierra ya está húmeda. Está húmeda su tierra. Acá está mi hija ayudándome. Que se ponga hermoso, pues sí, porque su tierra ahí donde está ya está muy apretada. Y le va a ser muy bueno que lo trasplante porque ya necesito. Miren sus hojas tan hermosas. Ponga hermoso. Esta es una maceta pequeñita reciclada de refresco. Miren. También la reciclo. Macetitas. Miren. Poleo. De hecho sirve para la tos. Cuando uno tiene gripa, sirve para la tos, para el dolor de la garganta, alivia mucho, muy bueno. Para muchos remedios más. Sus propiedades son esas, alivia mucho para la tos y la garganta. Cuando tengan gripa, así es una tacita de té y con eso se les va a curar la gripa, así. Muy buena. Sí, yo la tengo porque la verdad sí no puede faltar en la cocina. Mis plantitas son muy buenas de tesis. Sí, se lo recomiendo mucho, mis. Es muy buena poleo para té. Es como yo le voy a echar de tierra. Así, echarla acá. Echarle. Es como ya está. Echarle esta tierra también está buena. Sus raíces, ¿ya vieron? Sí, estaban apretadas. Sí. Sí, como les digo. Trasplantando. Chula. Voy a poner hermosa acá. Como yo bueno, espero que les guste. Se los hizo con mucho cariño. Y se los comparto. Así es como trasplante mi poleo. Se va a poner muy hermosa acá. Su nueva macetita. ¿Cómo está? Ya quedó. Porque en esta macetita estaba muy apretada. La que yo reciclé de refresquito. Espero que les guste, amigos. Bendiciones.